Takulandirani kulikonse kumene inu muli pano pa V&V Media TV. Muli nine Bridget Maudedi pa programu ya Bible Linena. Ndikhala ndikufotokozerani zamene Bible likunena kuchokera pa Daniel 1 verse 8. Tiona kunena zoti kodi Bible likufuna lililuze chani kapena likufuna liliphunzitse chani mu nthawi. Nde ndikhala chete ndikumvetsera kuti kodi Bible likufuna lililuze chani. Tisanayambe tifuna tione kunena zoti Bible limafuna liliphunzitse zinthu zosiyana-siyana. Bible limafuna litichenjeze pa zinthu zosiyana-siyana. Bible limafuna litidziwitse pa zinthu zosiyana-siyana mwa izo zimene sitikuzidziwa. So tsiku la lero tigawana ganizo lina lochokera pa Daniel 1 verse 1 kulekezera 8. Kuti tifuna tione kuna zoti ndizotheka kukhulupirira Mulungu ndi kumvera Mulungu. Ndizotheka ukakhulupirira Mulungu ndi kumvera Mulungu. Tifuna tigawane kapena lifuna lililuze chani Bible pa nkhani yonena zoti ndizotheka china chilichonse kuyenda bwino. Ndizotheka maphunziro athu kuchita bwino. Ndizotheka moyo wathu kuyenda bwino tikakhulupirira Mulungu ndi kumvera Mulungu. Titsegula pa Daniel 1 verse 1 mpaka 8. Bible likunena kuti chaka chachitatu cha Yehoyakimu mfumu ya Yuda, Nebukadinezara mfumu ya ku Babulo adadza ku Yerusalemu naumangira misasa ya nkhondo. Verse 2. Ndipo Yehova anapereka Yehoyakimu mfumu ya Yuda m'dzanja lake pamodzi ndi zipangizo zina za nyumba ya Mulungu. Namuka nazo iye ku dziko la Sinara ku nyumba ya Mulungu wake. Nalonga zipangizozo nyumba ya chuma cha Mulungu wake. Ndipo mfumu inauza Aspenazi mkulu wa adindo kuti abwere nawo ena ana a Israeli ambewu ya mafumu ndi ya akalonga. Verse 4. Anyamata opanda chilema, maonekedwe okoma, aluso la nzeru zonse, ochenjera kudziwa luntha la kuganizira, okhonza kuyimirira chinyumba cha mfumu kuti awaphunzitse m'mabuku ndi m'manenedwe akasidi. Verse 5. Ndipo mfumu inawayikira gawo la chakudya cha mfumu tsiku ndi tsiku ndi la vinyo wakumwa ndi iye kuti awerenge zaka zitatu kuti potsiriza pake ayimirire pamaso pa mfumu. Verse 6. Mwa awa tsono munali ana a Yuda, Danieli, Hananiya ndi Mizaeli ndi Azariya. Verse 7. Ndi mkulu wa adindo anawapatsa mayina ena. Daniel namutcha Belisezara, ndi Hananiya Shadraki, ndi Mizaeli Mesaki, ndi Azariya Abednego. Verse 8. Koma Danieli anatsimikiza mtima kuti asazidetse ndi chakudya cha mfumu kapena vinyo amamwa. Chifukwa chake anapempha mkulu wa adindo amlole asazidetse. Ndipo Mulungu anamkometsera Danieli mtima wa mkulu wa adindo amchitire chifundo. Nati mkulu wa adindo kwa Danieli, ine ndiopa mbuyanga mfumu, amene anali akuyikira chakudya chanu ndi chakumwa chanu, kuti aonerenji nkhope zanu zachisoni zoposa anyamata olingana ndinu. Tawerenga Bible pa Daniel 1 verse 1 kulekeza 8. Apa Bible lifuna litiphunzitsenso chinthu china. Kuna zoti china chilichonse chimene timachita ndizotheka kuyenda bwino tikakhulupirira Mulungu komanso kumvera. It is possible
if you trust and obey Lord. Apa tikuona kuna zoti akuti kunali phwando ku nyumba ya mfumu Nebukadneza, ndipo anauza mudzi momwemo kuna zoti awabweretsere anyamata ena amene azathe kuchita bwino zimene mfumuyo iwo alamulire. Akachita bwino zimene zozo akuna zoti iwo adzawatenga ndi kuwagwiritsa ntchito, ndipo mmodzi mwa iwo anali Daniel. Tikumva komanso tamva mene tawerenga pa Daniel 1 verse 8 kuti akuti Daniel anali wanzeru, anali ooneka bwino, ndipo akunena zoti anapita ku dziko la chilendo limene iye samalidziwa. Ndipo atapita kumene kuja akuti tangoganizirani kuna zoti ku nyumba yachifumu kukakhala kuti nthawi ya chakudya akadye kumakhala zokudya ndi kuti zooneka bwino, zokudya zopatsa mudyo. Akuti anampatsa nyama, panali vinyo pa tebulo amene ankaona, komano Daniel akuti iyeyo anakana kukadya chokudya cha mfumu chimene anawakonzera. Ndipo iye akuti anakana chifukwa chena zoti iyeyo si zokudya zimene ankadya, chifukwa makolo ake anamphunzitsa kudya zokudya zimene iye akudzidziwa osati zimene zokudya zodetsedwa. Mwa njira ina apa pamafuna atithandize kutiphunzitsa kunena zoti panali zokudya zodetsedwa zimene inu ndine ndimazidziwa. Zina mwa izo ndi vinyo amene atchula apapa, komano Daniel akunena zoti sanadye nawo zokudya zimenezo chifukwa zoti iye anaphunzira komanso amaopa Mulungu wakumwamba. Ndipo iyeyo anakana ngakhale kunali ku dziko la chilendo. Apapa amafuna atiphunzitse kunena kuti inuyo ndine tikakhala kuti tapita ku dziko la chilendo timakamasuka, timanena kunena zoti poti ndi dziko la chilendo kulibe achibale, ndikuyenera kuchita chilichonse chimene ine ndikhoza kuchita. Komano tiphunzire pa Daniel kunena zoti iyeyo sanasamale kunena zoti ndi kuchilendo, komano iye anazikaniza kudzokudya zodetsedwa. Nakumbukira kunena zoti kodi mawu a Mulungu akuti chani. Ifeyonso alipo achinyamata ochuluka amene amati akapita ku dziko la chilendo amakasintha makhalidwe, nayamba kudya zosayenera, nkumavala mosayenera, poti timadziwa kunena zoti kumeneko kulibe makolo athu, kulibe achibale. Ndiye tikuyenera kutsatira mene Daniel anakhalira moyo wake wa Chikhristu. Iye sanasamale kuti ndikudera kapena ku nyumba yachifumu. Iye sanatengere zimenezo, komano anatengera kuti mawu a Mulungu akuti chani. Mwinanso nkutheka inuyo munapitako madera ena achifumu, komano nkukachita mene afumu atiuzira. Tikuyenera kutsatira Daniel pa khalidwe lake limene anaonetsa. Takumbukirani akunena zoti Daniel analinso nyamata wanzeru, nyamata ooneka bwino. Achulukirenji anyamata lero amene amadziona kuti iwo ndi anzeru, iwo ndi ooneka bwino, akhoza kuchita china chilichonse chimene angatsate, ndipo iwo amaona zoti chimene angayankhule iwo ndi chanzeru kuposa anthu ena amene angayankhulire, chimene angayankhule iwo ndi chanzeru kuposa mene Bible ikunenera. Komano tikumuona Daniel akuti sanali wanzeru, komano amatsogoza Mulungu wakumwamba. Tikumbukire kunena zoti ifeyo ndife olengedwa a Mulungu, ana achifumu, ana a Mulungu wakumwamba, mene Bible imatiuzira pa 1 Peter 2 verse 9 kuti ifeyo ndife anthu osankhidwa. Timayenera kuonetsa khalidwe la Mulungu wakumwamba, timayenera kuchita china chilichonse chimene Mulungu wakumwamba akufunira. So tikuyenera kuchita mokhulupirika. Ndiye tifuna tione kunena zoti kodi anyamata akakhala omvera Mulungu chimachitika ndi chani. Tiwerenga pa Daniel 1 verse 14 kulekeza 15. Verse 14 akunena kuti ndipo anawamvera mawu awa nawayesa masiku 10. Atatha masiku 10 tsono anaona kuti maonekedwe awo ndi kunenepa kwawo anaposa anyamata onse adadya zakudya za mfumu. Apa Bible likunena kuti akuti Daniel atakana zakudya zachifumu, atakana vinyo,
iye akaitanitsa masamba chokudya chimene ankadya kwawo ali wang'ono. Ndipo Baibulo likutifotokozera bwino kunena zoti akuti matupi ake anayamba kuoneka bwino ndipo ananenepa kuposa onse amene ankadya chokudya chachifumu. Apanso Baibulo lifuna liliphunzitse chinthu china chake kunena zoti ife tikasankha kumvera Mulungu wakumwamba ndi kumukhulupirira, china chilichonse chizayenda bwino pa moyo wathu. Tikasankha osasintha khalidwe kulikonse kumene tapita, Mulungu wakumwamba azatitetezera. Tikhoza kuona zoti ife tikakhala kuti tasankha kuchita makhalidwe olakwika, makamaka achinyamata, timakhala kuti tikapita ku dziko lina timakasintha makhalidwe, timakayamba kumwa mowa, kuchita zosalongosoka, timapeza kuti pamapeto pa zonse tapeza vuto. Kwa chitsanzo kunena zoti kaya munthu ayamba kumwa mowa, timapeza kuti munthu uja amakhala kuzononga pang'ono thupi lake iye osadziwa. Komano tikasankha kutumikira Mulungu wakumwamba, akuti matupi athu adzaoneka bwino chifukwa cha ulemerero wa Mulungu udzakhala kuti watiphimba. Ndiye tikuyenera kuti tisasinthe khalidwe lathu kulikonse kumene tapita. Akuti kumapeto kwake Mulungu amatipatsa ufulu. Vuto ndilonena zoti timanena kuti ndikhonza kupanga china chilichonse chimene ndikupanga posafunikira kuti Mulungu wakumwamba akhale pakati pathu. Komano tizitenga Mulungu wakumwamba paganizo lathu, Mulungu wakumwamba azikhala patsogolo. Ndipo akakhala patsogolo akuti ndi chotheka china chilichonse pa moyo wathu tikakhulupirira Mulungu ndi kumumvera Mulungu wakumwamba. Tikumuona Danieli anamvera Mulungu wakumwamba komalo kumene anapita kwa mfumu ndi kumumvera, ndipo Mulungu wakumwamba kuti sanamusiye yekha, anakhala naye. Angakhale pa madyedwe ake anamutenga Mulungu akhale patsogolo. Ifeyo timati madyedwe okhawa chokudya sichipitsa koma bwera chotulutsa, koma chotuluka. Komano tikuyenera kumamvera Mulungu wakumwamba kuti Baibulo linati chani pa nkhani ya madyedwe. Tikuyenera kusamalitsa pa chakudya chathu chifukwa zoti zinthu zing'onozi ndi zimenezonso zikhoza kutitsalitsa Mulungu kumwamba. Komanso tikhoza kuona tikawerenga pa Genesis 39 verse 6 timaona nkhani ina ya Yosefe. Tikudziwa bwino kuti Yosefe naye anali mnyamata ooneka bwino, anali mnyamata amene anali ku dziko lachilendonso, naye atagulitsidwa ndi abale ake, anagulitsidwa kumalo ena achifumunso ku dera lina kwa Potifara. Ndipo iyeyu akunena zoti inali nthawi ina imene mkazi Potifara ankafuna amugwiririre mwa njira ina tikhoza kutero. Komano iyeyo sanachite cholakwika chifukwa anadziwa kunena zoti ndichita choyipa bwanji pakuti Mulungu akundiona. Ifeyonso tikuyenera kutsogoza Mulungu wakumwamba pa china chilichonse posatengera kuti tili ku dziko lachilendo, tapeza zinthu mwina mosavutikira kumene zoti zimayi wabwera yekha ndikuyenera kuchita zolakwikazi. Komano tikumuona Yosefe sanachite zinthu zolakwika, ngakhale anali ku dziko lachilendo komano sanachite zinthu zolakwika. Amamvera Yesu Khristu, amachita chilichonse chimene Mulungu wakumwamba anamuwuza. Kuthekanso mwina pala atsikana ena amene timati poti dziko lapansi ladzaza ndi atsikana amene akuchita makhalidwe osalongosoka, nkumachita mchitidwe wauhule, pamene tikumva zoti pa dziko lapansi kunabwera mablesa. Ine ndiye ndikuyeneranso kumatsatira mablesa omwewa. Sitikuyenera kuchita zimenezo. Ndizotheka osamapanga nawo zimene atsikana anzathu akuchita moyo one zoti ndipeze mablesa ndizipeza ndrama. If you trust and obey Lord, ndizotheka osachita nawo mchitidwe umenewo. Ndizothekanso tikakhulupirira Mulungu wakumwamba, ife kutumikira Mulungu wakumwamba ngakhale dziko lapansi likukana kutumikira Mulungu wakumwamba. Yeremiya akunena zoti akuti ndinakudziwa iwe uli m'mimba mwa mayi yako. Ndiye tikuyenera zoti timve komanso titsatire mene Baibulo likunenera. Timazi zoti kulalikira sitingakwanitse, ndine wachichepere. Ndikufuna ndiwuze ndikunena zoti if you trust and obey Lord, ndizotheka kukalalikira. Ngakhale dziko lapansi likuona kuti ana ambiri sakumvera makolo awo, inuyo ndizotheka pamene dziko lapansi lili losokonekera chonchi, pamene ana ambiri sakumvera makolo awo, komano inuyo ndizotheka mukakhulupirira Mulungu wakumwamba. Ana anzanga kukhulupirira komanso kumvera makolo anu, mukakhulupirira Mulungu wakumwamba
komanso kumvera. Tikumuona Zekariya m'Bible amene mfumu ya Herodi timadziwa kuti china chilichonse anthu ambiri amachita zinthu zolakwika, komano akuti anapezekako Zekariya munthu mmodzi yekha ndi banja lake amene anakhulupirira komanso kutsatira Mulungu wakumwamba. Inuyo ndini tikhoza kukhala ngati Zekariya pamene dziko lapansi likusankha kuchita zinthu zosalongosoka, pamene dziko lapansi likuchita zinthu zosalemekeza Mulungu wakumwamba, komano tikhoza kupezekako inuyonso ndini if tikakhulupirira Mulungu wakumwamba komanso kumumvera kukatumikira. Apa ndi pamapetonso pa programu yathu ya tsiku la lero ya Bible Linena. Munali ndine Bridget Maudedi. Pitirizani kuonera ma programu pano pa V&V Media TV.